Merokok ni adokoh hare? Jawab katonyo, ulamo istinbat tu benyo rokok ni hare bagi ore tak leh ngan dio. Balang, buke umum. Sebab kato merokok ni yo hare, mulo bapo dahulu yo hare rokok. Kenapo mulo bapo yo hare rokok? Kerano dio isak, yo kayo. Dio kayo pak semaye pe tak leh. Nok semaye pun tak leh baco bismillah, baco Fatihah suk di Wadduha. Doh ko? Wa wajadaka dhallin. Amin. Ado jugo, mamo tapuk di belake. Mugo tok ime kayo lah ni. Zame sahabat ado kayo, baco Qul ya. Tak sah. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abid, wa la ana 'abid. Cari lakum dinukum waliyadin, tak tu. Apo tu mulo bapo dahulu, yo pahare rokok, kenapo? Dio isak, yo kayo. Dio kayo tak soh semaye, tak soh gapo satu. Ngan ugamo tak soh pado dio kayo, mako yo hare bagi. Tapi bagi satu golonge, yo isak dio tak ado hare pun. Kenapo? Dio tak ado kayo, cumo yo isak ni kenapo? Kade-kade ore kito dio aja. Yo, ado jugo ore kito dio tak isak rokok, อารมณ์เสีย nok ฉุนเฉียว เครียด. Apo tu ore jate dio kok isak rokok dio. Dio buleh cepat, bini kato keno pun tak lah. Kato tok laki bengong, apo dio. Kato tok laki nok apo. Kenapo dio buleh isak rokok? Isak rokok ni dio panggil ตัวช่วยระบายอารมณ์ dio, tak ado. Tapi tak buleh poso. Kok jate tak isak rokok, isak rokok. Tapi dio mace, tak melaye. Kenapo? Apo tu? Rokok kito nok kato hare denge mutlaqan, itu tak leh. Amale ke negeri Arab. Negeri Arab, yo ado gapo? Yo supo kek lah, kato. Pomo sekolah kito, kito nok takut belah mano. Tapi asal huni asal rokok, hukum yo makruh. Kenapo makruh? Membauke mulut. Dio tak bau busuk ke. Nabi tak usah, Nabi tak keno ore mulut busuk. Napok? Nabi tu make budu, makruh. Kenapo? Busuk mulut. Make bawe, makruh. Kenapo? Busuk mulut. Napok? Kito make tak, hok make tak apo, hok duk tepi kito tu nyawo pun tak ado. Ha, tak apo hok make hok tau, sedak hok tak campur. Sedak lah hok duk tepi ni. Allah wah. Hati yo mako asap rokok. Kito ore isak tak apo, hok tak isak, bau busuk, rokok tino. Bau rokok yo nok entok. Kenapo? Yo bau busuk. Kito tak apo lah. Napok tak? Kito buat atah isak rokok, tak bau. Tapi puak tino dio bau. Sebab tu hukum asli makruh. Melainke dio isak, dio kito ni penyakit dio. Dio kito isak, bawa pado kito ni kayo, bawa pado kito ni rosak bade kito. Mako maso tu rokok bagi ore tu haram. Kenapo? Merosakkan diri sendiri. Wala tulqu aidikum tahlukah. Mencapok diri kamu dale kebinasae. Supo demo pese ke, demo penyakit หัวใจ, dio isak rokok, dio isak rokok, kito kaca ke isak. Seolah kito capok diri kito dale kebinasae, seolah kito bunuh diri kito sendiri.